Buronge imanye uburimi bwa mugondo na tekiniki mumanye omwancho murigere lyakonye tutayenda umutima kontu agoteba ingocho turi no yominto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigere lyabona tiganda koira mpaka asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero omonto akwenda korusia oboke bono okoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro nanje ndesoka nanje nkikori oboko obu tobase gosoka obulimi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechidegeki 15 Ndizi TV obwansu bwomogusi omurubuli okubwatya nigo kurigererwa nebigore byonsi nainde ne mambie ngiya mone natwancheire twabokire twensi buya bali mondigerere ti mwensi tigatoboke twensi tochakamo na Yesu emambi yabono nabokire buya ndengera tingana ino mwabokire buya tigatoboke twensi toligereri Yesu totarachaka togochaka no gosaba buya mono Nyasaye buya mono Yesu asenge nche mambie nchenu watulendire watwancheire Nyasaye tuwarolire mambie otokoboka bono nigo togokwariga ninga Kristo obokamo na intwe ochakamo na intwe kiagera ntunto konyarota iyo Nyasaye chakamo na ndisi tivyo monene bonsi bali bako korororo ochakamo na barabo basesenie Nyasaye na bale batoligerere tio basesenie Yesu ko bago chaka bachakamo naye otokoboka twensi asobwamo tigatoboka tomayetenga Nyasaye na yetaye ito ntunto konyarota iyo Nyasaye na kia kogera toko kurangeli na kugotanga ni kerensa koranche Nyasaye ayeneruoti nanda ayeno muyako bwabonsi bokamo na intwe Yesu chakamo na intwe otanga netobe nyuma yo musarabo Nyasaye buyamona asinge nchonora atokonye buyamona asinge nchaye na tosemeretie naye oranyare gotobwera byonsi twachira sole twebisira sole tige bakonesiko bikoiranene kiagera no muya kwetera seletari ya Yesu twasabire na kwegena amina emambi yabono omwanchi wono yo ndigerere tigatosome korwase gitabu ky'Abakorinto Abakorinto lirube ly'Abakorinto litangani tosome 13 tochakere yemo tutarasoma lirikondiro limwamu likale gotatebinga obwanchani nekegu ekeegwa ekenene kobwa ebyegwa binde byonsi ingabana nabora atware ebyegu binde byonsi bakebinene lakini ebwanchani nyembo iyo ime yao igotobwatike egukende egosoma kwaye igogoteba iga ninsago kwana asemenwa ya mwanya bantu na eyaba malaika onye tindi no bwanchani na beire buna etai ekoga gose endege ekobuga Bwana Yesu asifiwe yani omonene tigaba kwasinge nchiri nganelyo ingani nsako kwana asemenwa ya mwanya bantu na eyaba malaika yani ingana bo montara imokangego kwana lirimo gasaine koligererania moko mokumya eragendera go kwana mono bakerugeria aba malaika rikantara bashika yani adete ko basale litimonyara kogenderera ingana bora kwane menwe yonsi lakini onya tomo bwati Nyasaye onya tobwati obwanchani me yao igenga bosa nande ninsakoba nekewa gyokobana nakumanya obubisi bwonsi nekisemi kyonsi nimbano kwegena gwonsi okukoranyare kunganya ebitunwa kolendo anyatindi no bwanchani nchetindi gento yani ngano twara kisemi kinene no chaka go chaka bono kobo umubani yani Nyasako eteke yagugyukubana nabogo chaka ngora igo ochake kobo umubania lakini onya tobwati obwanchani me yao igenga ngambosa neba otware okumanya obubisi obonge yani okorigereria gento gwakemanya bako moisoye onya tobwati obwanchani Yesu likira samariko kare gotochikiranga igombosa ninsa gutwara kisemi cyonsi cyenseye
yani nsome ntware chi PhD ntware noene chi degree ntware byonsi pi onye timbwati obwanchani meyane gosonya tubwati obwanchani meyao ige masoma yuao igale bosa nimba no kwegena gwonsi oko okoranyare kunganye bitunwa okwegena okwo konene koranyare kunganye bitunwa korendonya tindi no bwanchani yani no twara okwegena okukwane gento getege gyasuka yani ebituno ko bikwanira iga byanyegera byasuka bunota gete byebanga bunota gete onya tobwati okwegena onya tobwati egento gekoro kunga obwanchani bona yamaene nigore ogokore gasi yabusa kurendo onya tobwati obwanchani kende nke yogokora gabo nainde isato yatotebiga nainde ningambera abatake ningabera abatake ebinto byane byonsi naende nindwa omuberone oye asomorero onya tindi no bwanchani ayutako gwenera gento kende haleluya yani nganaende nindete ebinto byane ngabere abantu abataka onya tindi na Yesu onya timbu ati obwanchani igenga bosa naende nindu omuberone oye asomorero yani ningeruanche inji asomorero onya timbu ati obwanchani igonga mbosa namba inye yamanya gototebiga obwanchani nigo bokoremererania naende nigo bokoba nobwororo obwanchani tiboli koba nelibero tiboli koenena tiboli gwetogia mana nabakwe yani obwanchani nigo bokoremererania omanyete abantu bane baroro bagotebanga yani nakoremereirie nafu lakini yaya marikate birenga remererani genderera koremererania yani obwanchani oboiga nigo bogasaine bogotochikia togenderera koremererania naende nigo bokoba nobwororo ekero obwanche tomonto gosekera mwanchaine gosekera mogenderete nsabari eyo gotoleka remerera nande twara obwororo bwaime obwanchani tiboli koba nelibero obwanchani oboigana kio bwete Yesu akare gototebia samarikaye titoba monelibero bokoranyare bose niwe ayangonya kubekora amangana gochiasare gose gochiase amate yaye gose gochiase bali basani baye gose kwarigereri gwateba ngoibana ruminati no kiagera nakikiagerira asise niguba gose kwanya komugamba obwanchani tiboligo obwanchani tiboli bwelibero obwanchani no bwokoremererania obwanchani no bwokubugorerania obwanchani tiboli koenena yani ayogotara kebweneno obutali bwanchani obwate bako mondago koliyo lyotebaga kiotalire buna shetani obutali bwanchani esenge ncho bwanchani obuya no bugotara no boitongo yani ogotara ngora asenge ncho no manyetenga maene omonto obugoreti nigaro maneno yule Yesu igoto gotara kebweneno bwanchani tiboli gwetogia obwanchani oboya bwa Nyasaye tiboli gwetogia ekerore no bwanchani bwa monene nigo ogukira igamangana nyakoba maya asenge njo toli gwetogia obwanchani obo bwa monene tiboli gwetogia namba isano yamanya gototebiga tiboko mocha koba no gosika ekero bwato bwanchani bwa Nyasaye niga masikani yako nyagokobwatia yani gokonyoro osikire ogotara ndonsi amasikani yako kobwatia asinge nchore no bwanchani naende yamanya gotugendera gototebisane yeiga tiboko ligia ayale ayaye haleluya tiboko ligia ayale ayaye tiboli kobeigwa tiboli kobara amabe yani obwanchani oboiga tiboli kobeigwa aya tobwana tikwegocha asokobea aya tobwana tikobogoria amang'ana ndonsi asokobea asenge ncho nobogoreti Yesu omonyabwanchani igo bana ayo bwana tegotara no obwanchani oboiga
tori kobara amabe igo kubara amayoka ayara amabe goko yatika kwatebi Nyasaye ng'a yanduseri orora amabe tari esehemu yane gwamotebi ng'a ncha amabe tinyatageti gwakana kwagikeria ase eng'encho kera gwakanire igo omonene gagochaka amo naye esabari isana emo yamanya goteba iga tibokogokera obobe igo bokogokera ekene obwanchani nigo bokoremererania. Haleluya. Namba 8 egototebiga obwanchani tibori no moelio yani obwanchani oboigekera orabamo na barobwo tori konyora kure no moelio yani oanchete onya no mogaka ago mwanchete bunare onya no mongina ago mwanchete bunare onya no moiseke go mwanchete bunare no momura boigo onya no omwana omokego mwanchete bunare ase eng'encho y'obwanchani obo onya no mogaka omwanchete bunare onya no mongina omwanchete bunare yani obwanchani obo bokogera gwanchakera omonto bunare tori konya gopa gwang'oyere bono taisaini ase eng'encho ase obosi bwa Nyasaye twensi pinigo toreng'aine naki gekogera tokoegura eri obwanchani rikare gotoremina gototebi ng'a obwanchani nigo bogokora amang'ana amanene manyang'ana boraegwa ebiegwa ebinge lakini onya tobwati obwanchani okorere gocha koyia omorero okare okonya kogamba abanto tobwati obwanchani genda otige ebikundi byokonya kogambana ligie ebikundi byogotera ligie ebikundi ebiya byokomobaka Nyasaye libaga liokonya kogambana amakori ime konya gotenena igo konya gosari chingaki gose okonya kogenda emechi kwanya gotara okonya gosari chinsa ayesari chinsa chiao lakini omanye na igoro naro toyo lakini onya gokonyara korenda obwanchani liborenda ngo imuka libaga obwate libaga genda nga ase enyomba y'omonene mosasime Nyasaye ekero obwate libaga genda nga ase omonto okwereirwe leramonere ekero obwate libaga genda ngo kore ebiasara biao biragokinie mambi eribaga liokonya kotaratara gwasari obwanchani bwao gwasari obwanchani bori Yesu akobekeire isio sehemu yetu kana tebi Nyasaye omonene rero naigure ring'aneri nasabire Nyasaye onkonye erinde nchake gotara n'obwanchani yani okomotebi Nyasaye onenche nigo nkoganetie ekiagera yentata onkonye bono igekero rankonye Nyasaye ntaramo naye nigo ndatwara obwanchani yani okorangeria obwanchani ekiagera obwanchani bwakure okorangeria obwanchani korwasi Nyasaye ogokoireneria obwanchani kende gionsi orabe kogokora enseye nigo orafauru yani nigo orage kerabe buya yani omonene garagokonya okore buya igo obwanchani tibori no moelio naende nonye nekero orarora amang'ana onsi piabeire beko obwanchani gati ayekabo yokorosia obwanchani yani ase eng'encho obwanchani nekegwa ekenene kubwa ebiegu binde bionsi tebi Nyasaye ng'omonene amaene kwang'eire kera ekegwa gose kwang'eire ekegu kiogotera gose kwang'eire ekegu omonene giokorandia lakini nasomire obwanchani nigo bore obonene gwatebi Nyasaye ng'eki nekegwa ekenene kiobwanchani bono ntagete Nyasaye onkonye ng'ebundise gwancha omate ogwancha na egento egekong'u nabora nyoro omonto agwanchete ime isiko ime tagwancheti nabora nyoro omonto mogosekanero kate n'omosani lakini tayo akwangete inki gekogera ngoteba ring'aneri nabekonyarekana aye okoboka okagete ng'a momenyete n'omonto moigwanaine lakini agwanchete korusiko agwanchete ase eng'encho gose ne chibesa obwate gose ne biasara ogokora okomorageri gose gokonya gotara igo yani agwanchete bosa igo lakini obwanchani bwaimeti boiyo naki gekogera bono iga ngotebia oyo minto ano ndigerereti korwanda onsi asore otwara obwanchani ritunda ria obwanchani nerigiya ritunda eriga nerigiya naende kene riragokonye ekero oranche oyo mino buna bwanchete ayebweka igo gwanchire Kristo ase eng'encho amarika atotebiri ng'a obwanchani nekegwa ekenene obwanchani obo tibori kori na monto egento keria atagete ase eng'encho oanche omonto ogende bosi bwaye omotebi gaki amaene ningwanchete
omonto oria amaene gakoigwa ng'osa asokire keri oramosabe na bagokoa ase eng'encho obwanchani nekegwa ekenene obwanchani nobuya obwanchani nobuya obwanchani bogogokonya tokoremerwa korabe n'obwanchani nabo okogenda bosio naende nabo oragende bosio mono ase eng'encho obwanchani bore ime yao igo obwanchani ne ritunda ligiya ekero okorigereria egetabu eki kia Abakorinto gokonyora ribaga riao ekero gwakorire egasi nonye marogoba rituko riakoereire buya ayo origereria egetabu eki kia Abakorinto ye ritang'ani 13 osome baka 13 naende eyemo baka 13 nigo oraseseniwe nigo oramanya obwanchani buna bore nigo oratara ase obwanchani igo obwanchani ne ritunda ligiya obwanchani nabo bokogera Yesu akoimokereri igoro igo ng'a baria bare na Yesu babwenire tiga totera ase eng'encho ya ering'ana erio baria bare na Yesu babwenire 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 baria bare no bwanchani babwenire baria bare na Yesu babwenire abana babo ko bare na Yesu basomire baria bare na Yesu babwenire igonga korabe na Yesu tware no bwanchani nigo oragendare neba nebintu byae byogokora nigo orakora ase eng'encho ya obuya bwa Nyasaye obwanchani nobuya obwanchani nigo bokoremererania yani obwanchani obo iga tiga tobotware korume bochake tochake gotara mono obwanchani tomanyete ng'a ase obwanchani botaiyo abu morembe toiyo lakini ase obwanchani bore nigo toratware omorembe naki gekogera emambi ya bono nabokire na Yesu naenda toboke na Yesu ochake komanya ng'a obwanchani botaiyo mbosa bono emambi ya bono chaka ngokorangeria Yesu ase eng'encho ya obwanchani imokianga okoboko igoro asore neba mborero oraire kicho origereretie TV ya Ndisi TV neba nasore bono iga gose kwabokire otaete gochaka rituko gose kwari chagete mapema gose nkwaraire erinde eritorangeri Yesu okoba ya obwanchani Nyasaye one mbuya mono ase eng'encho ya omorigereria one Nyasaye one kwabekire ritunda ligiya ime yaye ritunda ria obwanchani Nyasaye twarisomire twarorire ng'a pira obwanchani ase taiyo tokogenda Nyasaye witu tokonye erinde ritotare n'obwanchani tokonye Kristo obeke obwanchani ime yaito ase kero yomo Nyasaye witu torende erinde ritwanchane erinde rintocha gosirekera orairana Yesu Nyasaye one mbuya mono ase eng'encho ya omorigereria one omoseseni naende omororekanere taremerwa Nyasaye ritunda ria obwanchani ndimoremba Nyasaye naende abana baye gosaba lige amate yaye yonsi ase eng'encho yaye Nyasaye nobakonye orete obwanchani ime yaye erinde eri bakorore ase eng'encho gwatebire chinchera chiaito gochirakogoki Nyasaye noye nababisa nabo bagocha gocha asore batebe ng'a twarorire Yesu ime yaye ase eng'encho ya obwanchani bono twakobakire Nyasaye twetigira asore tigo obuya bwao botoisane genda amona intu kiagera ntokonyara Nyasaye salikere meroberi ya shetani katika jina la Yesu salikera emepango ya shetani goetera aseri etari ya Yesu tenena bono Nyasaye turwanerere tenena bono Kristo togitere intu ntokonyara otayo Nyasaye nakiye kogera togo korangeri bono iga ingo korangeri amona abaminta abale batotegererete bono nabale batoligererete Nyasaye bonsio basesenie nande bonsi pio baimokereri igoro tige bietari aoli baku Nyasaye tige bakonesi kobikoiranere aya no muyore kegima aya no muye Nyasaye ondeta yokobwekani gubunaye elietari aho Nyasaye nigo libwenerete mbiyamona aseng'encho yogotokonya ase elietari ya Yesu twasabire na kwegena amina emambi ya bono ase eng'encho ya Yesu ase eng'encho ya obwanchani Yesu abwate gocha ase tore bakaga kwasa omosaraba okoba yaito ntagete kogotebi iga ng'a obwanchani boria abwate nigo bwarenga obonene totuguta obwanchani korwa asore kogotuguta obwanchani igo kwamutugutire Nyasaye tigotare komanyete ng'a Nyasaye nere oranyare onsi
nche onkoro ku Pastor Judith Nyaitondi Oyagi korwalie kanisa ya Abundant Life Kisi egotoka lia embassy enamba yane yesimigere 0712 52 9701 0712 52 9701 boka na Yesu. Amina.